Induna yemaphoyisa Bhekcele wethule lithimba lelitawubuka kubulawa kwabo sopolitiki. Sinibuteleke ukuthi ingabe yini lengendiwa kuvikela tehlakalo tekubulawa kwabo sopolitiki njengoba kusondzela sikhathi selikhetho. Singumphakathi asibambisane nemaphoyisa, sibambisane futhi singumphakathi thina sikwade ukuthi igameko letifana naleti sitibike uma ngabe sitibona ngoba indvo ledala lokho ukuthi thina singumphakathi asike obika indvo efana leti. So uma ngabe sitawuhamba siyotibika leti indvo leti emaphoyiseni sibambisane nemaphoyisa kutawuba ngcono. Kumele ukuthi basebentele ukuthi bafuna ukuthi bafeze tidzingo temphakathi, bangasebenteli ukuthi basebentela ukuthi batinjengisa bona noma ukuthi basebentela emakhikhi abo kumbe basebentela tisu tabo cha. Ngimkhobela izandla ke uNdosi kwelinyathelo athe walithabatha. Inkokheli zethu zisoloko ziphila kubomi bentshontsho qho xa kuyiwa ukhetho lomasipala basemakhaya. Ingxaki hungry power osesikhundleni akafuni kuba sasuka. Mina umbono wami ngibona ukuthi mina njengoba sesiya ukuvota baphathi lamanyende kakhulu nangabe saphuma aya kokhankasa etindzaweni letitsite akahambe aye epolice station acele ukuthi amaphoyisa abavikele babe khona nabo nangabe bakhankasa. Ngiyacabanga ukuthi lokho tobasita kakhulu. Umbono wami mina ngithi kuze kuthi kulunge laba le etulu kumele ukuthi babambisane ngoba ngathi ngibo lababulala bodwa ngekubangiwa kwetikhundla. Kwamele ukuthi babambisane umthetho uqine. Lembone babukeli SABC angeke ithwese ukuphendulela ngayo.